Сызраньти авиаци училищинче пилӗк ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн 12 чӑваш каччи тӑван тӑрӑха профессиллӗ ҫар вӗҫевҫи пулса таврӑнчӗ. Ҫамрӑк офицерсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Тӗлпулу ахальтен мар кадет корпусӗнче иртрӗ. Ӗнерхи курсантсем кадетсемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Михаил Игнатьев ҫамрӑк лейтенантсене ӑнӑҫлӑ вӗренсе тухнӑ ятпа саламларӗ. Ашшӗ-амӑшне тата вӗрентекенсене вара ҫӗршывшӑн юрӑхлӑ ҫынсем ҫитӗнтернӗшӗн тав турӗ. Афганистанри вӑрҫӑ инваличӗсен пӗрлешӗвӗн республикӑри уйрӑмӗпе Чӑваш правительстви 11 ҫул каялла пуҫарнӑ ӗҫ ҫимӗҫне пара пуҫларӗ. Пӗлтӗр, сӑмахран, Сызраньти авиаци училищинчен ултӑ чӑваш каччи вӗренсе тухнӑ пулсан, кӑҫал юпа уйӑхӗн вӗҫӗнче 11 ентеш диплом илсе офицер пакунӗсене тивӗҫнӗ. Вӗсем тӗп хулари Ҫӗнӗ Шупашкарти, Патӑрьел, Канаш тата Ҫӗрпӳ районӗсенчи шкулсене пӗтернӗ. Геннадий Матвеев ертсе пыракан пӗрлешӳ Сызраньти вӗҫев училищипе 2008-мӗш ҫултанпа тачӑ ҫыхӑну тытать. Сӑмах май вӑл хӑй те ҫак аслӑ шкула пӗтернӗ. Пӗрремӗш класлӑ пилот 3500 сехет ытла Ми-саккӑр тата Ми-24 вертолетсемпе вӗҫнӗ. Халӗ аслӑ классенче вӗренекенсем валли кашни ҫулах училищӗне экскурси йӗркелет. Ҫамрӑксем унти вӗренӳ майӗсемпе, курсантсен пурнӑҫӗпе, аэродромри ӗҫ-хӗлпе паллашаҫҫӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн чылайӑшӗн летчик пулас ӗмӗт ҫуралать те ӗнтӗ. 11 ҫул хушшинче пирӗн 52 ентеш ҫар училищине вӗренме кӗнӗ. Кӑҫал кӑна ӗнерхи пилӗк шкул ачи курсант ятне тивӗҫнӗ. Канаш районӗнчи Алексей Миронов тӑххӑрмӗш класран пуҫласа пӗрре мар Сызраньте пулнӑ. Паян вӑл лейтенант. Малашне вӑл Ставрополь тӑрӑхӗнче службӑра тӑрӗ. Хамӑн тӑван училищӗне вӗренме кӗрес шухӑшсемпех килнӗ пулнӑ. Туйӑмсем ҫирӗпленчӗҫ, малалла вӗренес шухӑшсем юлчӗҫ. Тӑрӑшса вӗренсе училищӗне кӗтӗм, ӑнӑҫлӑ вӗренсе пӗтертӗм. Ыттисене те сунатӑп. Пӗрремӗш икӗ курсӗ йывӑртарах пулчӗ ӗнтӗ. Туссем, юлташсем пулӑшнипе пӗтӗмпех ӑнса пычӗ. Пирӗн Чакаҫ вӑтам шкулӗнчен вӗренсе тухнӑ каччӑ вертолетпа вӗҫме пултарайни питӗ паллӑ тесе шутлатӑп. Эпир унпа питӗ мухтанатпӑр, уншӑн питӗ савӑнатпӑр. Малаллашне те ӑна пысӑк ӑнӑҫусем тума сунатпӑр. Пӗтӗм шкул коллективӗ пирӗн унпа мухтанать. Вӗҫевҫӗсене ҫарта кӑна мар, ытти тытӑмсенче те хапӑл туса йышӑнаҫҫӗ. Шалти ӗҫсен чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствисенче, федерацин хӑрушсӑрлӑх службинче тата ытти ҫӗрте те кирлӗ вӗсем. Ҫамрӑк офицерсем кадетсен ыйтӑвӗсене тӗплӗн хуравларӗҫ. Ҫар ҫынни пулас текенсем училищӗне кӗме мӗнле экзаменсем тытассипе, балсен шучӗпе, курсантсен пурнӑҫӗпе кӑсӑкланчӗҫ. Лейтенантсем аслӑ ҫул ҫине тухма пулӑшнӑшӑн республика правительствине тата обществӑлла организацин хастарӗсене тав турӗҫ. Чӑваш Енре ҫамрӑксене патриотла воспитани парас ӗҫе лайӑх йӗркеленин усси пысӑккине палӑртрӗҫ. Лейтенантсем пӗр уйӑх отпускра пулӗҫ. Унтан ҫар тивӗҫне пурнӑҫлама ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесне саланӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Владимир Синдеев.